Lapsien folkloro ansamblio vieslėžet sai kunivoititun kollektiivan arvonimen. Käskön alle kirjoitti Venäjän federaation kulttuuriministro Vladimir Medinski. Ансамблю перустетих воно каксе тухату юксі. Та вытехенон кіносту туа лапсі оман кодіранен перінделюх да табоих. Тут та вот туа хейдо карела зэхпайо танці да музыку культурах. Веслешет мілі хювел ўхту тахкайкін мозіх фестивалілых да кілбоих. Осу та тахнілюйс хюві тулокси. Суадых эян палкіндо. Корген арво німен веслешет суадых ё тосту кердуа. Воно каксе тухату кахекса ансамблю родзіх карелан эзімер келізакса лапсян коллективакса.